Iti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bettina, gapo iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando, kat imbaga na asaktan na ni Angel, no adda babae daytoy. Nagdanagmat ni Armando, kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir, nagtultuloy ti panagsinsinarak da Bettina kan Jonas. Nagawid mo't ni Armando iti Pilipinas, adi na impakpakaam mo kan ni Bettina. Iti nakadanon daytoy iti balayda, naklaat daytoy iti nangeg ng ariwawa iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imutan naklangaruden iti kwarta ni papa. Paritan nyo pa iti gayam ko nga umay mangtulong kanyak dito balay. Anya ti kunam, bastos ka. Ipungot ka man longan. Patan nyo ti buhok ko, tita. Nagsakit. Bettina! Ibotam ti buhok ti anak ko! Papa! Sika ka niya talaga. Ada kang gaya man, Armando. Kayat ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kayan ayat na. Diyak kayat nga ubing pailaan kat magiayan-ayatan. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, Santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, Daddy? Saan ka di nga do ti kwarta nga awatan ni Mamim? Adda kumamot ang ti agapukan ka akwarta. Ni Mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, Daddy. Pinanawan na kami kin ni Mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta? Awan pa nga ro trabaho. Intunad ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni Mami? Una, tadumawat akay ti kwarta kin kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni Mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka ding imutan na ka ni Bettina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asika ti pagdamdamagak, Bettina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitid na kanyak, papa. Oh. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inalanalatan iti silad ko, papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas dati tratom iti anak ko, Bettina. Pinawitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan kwa na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mat kayat. Adda ka matgaya man, Tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayo nga agina. Itamat laang, rumwar kayon iti balay ko. Bakit kayo ka noon? Bakit Bettina kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka na Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanin ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangag mo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Saan na maulit, Tito? Agsingsingpot kami kin ni Mami. Ladingitak, ngumpumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napanisar iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw. Bakit Bettina kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di da dumas wildok, di mo pa'y intad. Agkabaw kansan. Anya saan nga intad? Amo asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udik kan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok, di uray limos ko kan. Naglastog ka magta nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka.
Imbagtaadda kayo upay nga agina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyaman nak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan a pulos gamit yung insang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enroroman nyo ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yo kadagiti alikaman yo. Kayat mo asawan? Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawaga ka pulis. No di kayo pa'y larumwar, ulodan da kayon. Papanantangay ita, Mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat innalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Ad-adda maisagmak da. No idarum data iti child abuse. Papanantangarod itan, Mami. Awan mo tan di sigod nga apartment ta. Adda mo tan simukat anagabang. Awan na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo innala. Makapungtutmot nga minan. Kwarta na nga minting atang takadagiti gamit ta. Idinto tawan mo tigin atang taaggamit ti anak na. Kilaat mat ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Isu nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Umay ka pa dito yung ospital. Na-aksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? Ang daya may tam aksidente. Natumba ti motor, ginatang ko. Baba ni ti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Ken mga sikaso kanyak. Parikot man ang daytoy. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, Mami. Jack amo, ngam naim imbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi Ngam ti addata diti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat tibiyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta, nga awan masnop apapananta. Dayjay mat a Jonas, inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kon, Mami. Ure siyak, awan mat nga rod kwarta nga igam ta. Imbag no, da kwarta ni Daddy ija ospital. Day ta tijak amo. Ni, kaslag tudo, masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Ha? Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga agtaksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, Tito. Anya ti maipapan iti video, iho. Adto yo, buyain nyo. Nagdakas at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pailaan. Agyamanak iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, Tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang adda mabalin a pangisarkakan ka at trabaho, iti ayan ko. Wen, Tito, ikagumakti ag turpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungod ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag.
Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakit din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat dito sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro intun agbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Mangkita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo, nuan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakad mo, Miss Fe. Ha, sika ka din day ta, Jonas. Di kamot mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Diyak pa'y nakita. Tawan ti sarming dito Diyak mailadawan ti itsuram. Nakabutbutan. Anto'y ti reseta ti doktor. Yung kagumatang iti agas ko. Ang mga ag-infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Diyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka ni ti makan. Tamabisinak. Diyak pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Inka mangalay ti kwarta. Kan makan ni balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasang putanak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan nagluto, Tina? Intay yung mga ni restaurant. Imbaglakit din tadyak pa'y nang isaang, sir. Rumar tayo ka di ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapan tayo pa'y iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, Kunak no ibagam amapan tayo pa iti ice cream house. Intun dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit day iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. Nulakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka ka di dito'y Pilipinas, papa? Mabiitak laang, iha. Kapilitan ngamin ang naglivak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na ka di nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan a fe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dangrandak, papa. Di kagdanag, iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iti balay. Anya jay ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan? Wanigatang iti agas. Anya nga itaramidan tayo, daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamom. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami,
iti ingkay panang tarabay.